ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí tẳng lai, ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌmoi húp ꞌlống khuam Tay khong Đài Truyền hình Việt Nam. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí tẳng lai, ꞌsớ pú ꞌpa, ꞌsớ pú phay, ꞌmắn ꞌmí khửc chất ꞌpín ꞌsớ ꞌcó mết ꞌchớ thủ thư pay cai, khay ꞌcó ꞌsớ ꞌnhắng khửc ꞌmí khăn khong đin ꞌmặc đin ꞌnị. ꞌChớ ꞌnặm ꞌdung ꞌnham, hỏn ꞌsớ ꞌlạy cai nả đin, ꞌmắn ꞌsớ sắt hính ꞌmí sể chút máy mết chủ thư ting tang ꞌmắn pay cai. Khay săng ꞌnặn ꞌcó ꞌma hảư đin đon lai khun, ꞌsớ té lặc lợc cuông đin, tứm heng hảư lản ꞌno heng ꞌmơ. Pưn phóng pú phay, ꞌsớ ꞌlơ choi hảư ết ꞌpín lản ngau pú đin đon khong ꞌmặc đin dong ꞌchư ꞌnị. Sắp ꞌlơ ꞌbứng ꞌsớ đảy khong sum căn ết khoa học công viên địa chất Đắk Nông ꞌchư ꞌnị, ꞌmí hák pú phay, mên ꞌmí té pú phay lặc cắp ꞌsớ pú phay phu, ꞌsớ ꞌmiếng ꞌnhắng miên ꞌma, căm ꞌmiếng đin khong đin miên ꞌma, hảư hỏi dú ꞌmiếng ꞌnị. Tính bản đồ Việt Nam, ꞌTếng Đắk Nông ꞌpín ꞌcón ꞌtú phái Tây Nam khong Tây Nguyên, phái Bắc cắp Đông Bắc ꞌsớ khem ꞌtếng Đắk Lắk, phái Đông cắp phái Đông Nam ꞌsớ khem ꞌtếng Lâm Đồng, phái Nam ꞌsớ khớ ꞌnặm ꞌtếng Bình Phước, phái Tây ꞌsớ khem Vương quốc Campuchia, ꞌnọng tang khem đin đin dao cỡ 120 ꞌcó số. ꞌNon dú tỉnh sung ꞌmơ nông cỡ 675 mét so ꞌnặm ná ꞌnặm pê, Đắk Nông té lỏ ꞌhướng đảy hủ hua ꞌsớ ꞌnhóm đin púc ꞌcó cao su, hổ tiêu, cà phê, cắp đan neo ꞌcó công nghiệp ꞌcó ꞌmặc ꞌlẹo ứn. Thưa quý vị và các bạn, vùng đất Tây Nguyên hùng vĩ còn quá nhiều điều bí ẩn. ꞌMướng đin Tây Nguyên ꞌcó ꞌnhắng sớn lai dong dư ꞌsăm. ꞌMí ꞌhọi ꞌmưa khong căm đin pưn nung phu khẩn cuông hàng triệu pi ꞌcón, lỏ ết ꞌpín lăn pú phay lăn ꞌtống na ꞌcó ꞌmí, cắp lai thắm săn đi ta. ꞌMen bá lăn khong miên ꞌma đin ꞌhịn ꞌcó ꞌnhắng ꞌmí ngau cua dong pú phay hỏn ꞌnặm ca, ꞌnặm blang, ꞌsớ mốt ꞌsớ ꞌháu sắt tốc ꞌchớ ꞌchớ ꞌbứng. Té khỏi ꞌsớ ꞌpa pay ꞌbứng Đắk Nông song ꞌmưa pú phay ting đin lai đét cắp ꞌlốm ꞌnị. Đin đon khong Đắk Nông miên ꞌnặm ꞌsớ ꞌtáng pay khửn khong căm đin ꞌhịn ꞌnị cỡ 200 triệu pi ꞌcón, ꞌchớ ꞌmiếng ꞌnị ꞌnhắng ꞌsớ ꞌmiếng ꞌto ꞌnặm pê, ꞌnặm lăn ꞌhọi sóc ꞌhến dong, ꞌhịn ꞌcó ꞌmí, đuốc ꞌcó ꞌhịn cắp ꞌsớ lăn lai ꞌhịn ứn. Cuông ꞌchớ piến pưn khong ꞌmặc đin, ꞌmiếng ꞌnị đảy khửn cắp ꞌmí ná pú phay. Piến cai hàng triệu pi ꞌcón, ꞌnăng đin ꞌhịn tang ná cuông ꞌchớ phu phay phưn, ết ꞌpín đin ꞌmơ hảư Đắk Nông ꞌchớ ꞌnị. Pú phay phưn cai ꞌnị hàng síp triệu pi ꞌcón, hót ꞌpai hỏi păn pi, lỏ ết ꞌpín lăn ꞌmặc đin ꞌmí ba dan, ting thong đin ꞌmí khong ꞌtếng Đắk Nông, cá ꞌchớ pưn thử piến măn lơ pa căm đin đeng lai khun, ꞌa ꞌma đin đi hảư ꞌpưn lơ sí cân heng dú té hàng păn pi. Từ hàng ngàn năm qua. Ăn ết hảư ꞌháu báu hủ ꞌsớ, ꞌto lơ cỡ ting síp păn pi, pú phay phưn dú ꞌnị ꞌcó ꞌnhắng ꞌhịn đảy. ꞌLan tham ꞌmí đảy ꞌdọn té pu phay, ꞌlan tốc ꞌna ꞌcọ ꞌmí kẻng ꞌnặm, ꞌmí ná dú ní ꞌmôm ꞌpịn bá, ꞌdọ ꞌchợ pửn ꞌnhó ꞌsung khửn dú đin dú ní. Chính là di sản của hoạt động địa chất giai đoạn này ở Đắk Nông. Báu ꞌmí pék song ꞌlan cắp đin ứn, ꞌmí té ꞌhịn đin máư dam, sáư ꞌmí sể, bưc Đắk Nông, sáư đin nhăng ꞌnọm, song hỏi triệu pi ꞌpưa ꞌma ní, ꞌkhái ꞌma ꞌlan khong miên ꞌma hảư công viên địa chất Đắk Nông, sáư ꞌlan khong bảy ꞌma té pu phay phửn, ké ní ꞌcọ 10 triệu pi, 5 triệu pi, 700.000 pi hón 1 triệu pi. ꞌSúm căn ết khoa học nước Mỹ ngắm ꞌmưa pu phay mết ꞌmặc đin ní úp, khảu úp, dú Việt Nam ꞌcọ 10.000 pi ꞌma ní, tó hốc ꞌmiếng ꞌmí pu phay phửn, ꞌcọ ꞌnặn sáư ꞌmí Đắk Nông. ꞌMắn nhăng ꞌnọm dong ꞌnặn, ꞌpịn bá khớ mết ꞌlan pác pu phay, ꞌlan tham pu phay ꞌcọ nhăng dong ꞌcau, ngau khong ꞌlan pác pu phay cắp tham ꞌmắn hên sa ꞌdo hính. ꞌNí sáư ăn cua khong công viên địa chất dú Đắk Nông. Với cái tuổi trẻ như vậy, cho nên là hầu hết các cái miệng núi lửa, các hang động núi lửa nó vẫn còn nguyên. Và các cái hình dạng của các cái miệng núi lửa rồi là các hang động rất là sắc nét, rất là rõ. Và đấy là một cái điểm cũng rất là đặc sắc của cái công viên địa chất Đắk Nông. Với tuổi đời được coi là trẻ như vậy, những ngọn núi lửa tại Đắk Nông Nhăng ꞌnọm dong ꞌnặn, ꞌlan pu phay dú Đắk Nông ꞌcọ nhăng miên ꞌma đin ꞌhịn, ꞌnặm ꞌlan ngau khong ꞌmắn té ꞌcọ ꞌmí ꞌnặm hòn, ꞌchoi hảư căm đin ní hảư hên đảy ꞌchợ phửn pu phay dú căm đin ní. ꞌNhóm pu phay Năm Ca ꞌnọn dú lỏng pu 52 dú xã Quảng Phú, ꞌmướng Krông Nô, thêng Đắk Nông, ꞌmí pu phay tắp ꞌhướn mết têng bản đồ ký hiệu M. Song phai sáư song pu phay ꞌnọi ꞌhướn tẻm sáư S2 cắp S1. Pu phay ꞌnị ꞌlơ tặp, đơ đặp, ꞌcọ nhăng ngau khong ꞌmắn ꞌchợ pu phay ꞌhiếng pửn khửn. Té ꞌcáy bớng ꞌma, pác pu phay ꞌsứ M ꞌmí ngau pék dong khăn đay sung ꞌcọ 85 mét. Các ꞌmắn ꞌlợc ꞌnung ꞌpịn dong ăn pác phẻo ꞌcọ 60 mét ꞌmí sộp sung khem ꞌmắn. ꞌChưn cuông cắp nọc pác pu phay ꞌcọ 45 độ, pác quảng ꞌcọ 500 mét. Pu phay đảy ết ꞌpịn té khuối ꞌcọ ꞌmí bom pu phay. ꞌCọ ꞌnặn ꞌlan khuối ꞌcọ ꞌmí pu phay ꞌtẹo ꞌmí ngau con pék dong ꞌlan con ꞌhịn thảu hák đăm, đăm báu đảy ꞌpứng khở ꞌcố ꞌmứng, ꞌmí ꞌlan căm sáư báu ꞌmí pét khảu ꞌcố ꞌmứng. Được sắp xếp, gắn kết lại với nhau một cách rất yếu, thậm chí có thể nói là hầu như không gắn kết với nhau. Theo các nhà khoa học, Sắp sum siêu ết khoa học, cuông ꞌnhóm đin ꞌmí pu phay Năm Ca ꞌmí ꞌnọ ꞌlan dong phửn ꞌnô tứn cắp phu, dong phửn say hên sáư dú ꞌchợ ꞌhua thịt. ꞌChợ ꞌnặn sáư ꞌnặm phay hòn ꞌcọ ꞌmí nhăng ꞌmí ai, ꞌmí lai ai hòn, ai ꞌnặm cắp ai khuối khửn ứn. ꞌNặn ꞌmắn ꞌnhính khửn sung, ꞌnhính khuối ꞌcọ ꞌmí phay hòn, ꞌlan căm ꞌcọ ꞌmí khửn sung têng pha. ꞌChợ tốc ꞌnung ꞌlan thư ꞌnị ꞌtôn ꞌma tưng hẳn tưng hẳn khem sảng pu phay. ꞌMen bá ꞌmắn ꞌnhính lai khuối ꞌcọ ꞌmí bảy sảng khem pu ꞌma ꞌcáng pác pu phay môm sáư ꞌmiếng phu khửn sáư siêu ꞌhướn mết ết ꞌpịn ăn phẻo. Cuông căm đin pu phay Năm Ca ꞌmí ꞌmướng pa ꞌnặm hòn pu phay M thửk tắt. Sáư ꞌnặm ꞌmắn hóc sóc ꞌtáng ứn tiên pay ꞌnung ết ꞌpịn ꞌlan pác pu phay ꞌmớ. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlan pác pu phay sáư S2 cắp S1, pu phay S2 sáư piến ná hảư dong phu ꞌnặm hòn dong thửk tắt, dong hỏng sáư phu báu. Sút sáư ꞌchớ ꞌlan ꞌnặm hòn ꞌcọ ꞌmí lửa ók mết sáư ꞌmắn ết hảư pu phay yên bảng ꞌhướn. ꞌNặn hòn ꞌto sục phột dú khớ pác pu phay. Cắp ꞌchớ ꞌmắn đảy phu khửn, khửn hót pác ꞌmắn ték ók cắp chan ók ꞌtáng khem. ꞌnặn ꞌsớ ꞌhứ phú ꞌtẹ ết ꞌpín lăn ꞌtống ꞌna ꞌcọ ꞌmí ꞌnặm hỏn. Pắc pu phay thửk sia đin ꞌsớ pék dong lếp mả cắp ꞌchưa ꞌnị ꞌngau ꞌnhắng ꞌmá khong pu phay S1 ꞌsớ đảy ết ꞌpín. ꞌTống ꞌna ꞌmí ꞌcọ ꞌmí pu phay ꞌnặm ca báu tấp cắp ꞌváng quảng ꞌcơ 5 ꞌcọ số. ꞌNọi ꞌhướn lai ꞌtống ꞌna ꞌcọ ꞌmí ꞌnặm hỏn khong pu phay ứn khem pu phay ꞌnặm blang quảng 500 ꞌcọ số ꞌvuông. ꞌMướng Krông Nô, ꞌtếng Đắk Nông, ꞌmí sể ꞌpín ꞌsớ ꞌmiếng ꞌmá ỉn dam ꞌpứng lản đin ꞌhịn ꞌcọ ꞌmí pu phay ꞌmự dam ꞌnhắng ꞌmá dú Tây Nguyên. ꞌSịa ꞌhứng ꞌchớ nhảng ꞌtịn ꞌcái lản ꞌtống ꞌna ꞌcọ ꞌmí ꞌdí ꞌkhịn dao ꞌhọt ꞌtịn phạ. ꞌHáu chắc ꞌmá khở pu phay ꞌnặm blang, pu phay đảy ꞌpứng ꞌsớ mốt cốc khong lản thăm dú tơ đin Krông Nô. Té ꞌcái ꞌpứng ꞌmá ꞌpọm pu phay ꞌnặm blang phửn khửn ꞌcáng đin piêng ꞌmí ꞌcọ ꞌmạy ꞌpá cắp ꞌtống ꞌna ꞌcọ ꞌmí ꞌnặm hỏn pu phay. ꞌMen ꞌva dú ꞌmiếng đin ꞌcái bản ꞌcái căn dú săm tang ꞌluống. ꞌNặn ꞌpín ꞌva lản hỏi pu phay ꞌmí té pắc pu phay tấp ꞌnọi cắp lản khong mẳn ết ꞌpín ꞌlăng ꞌchớ phú ꞌnặm hỏn dú ꞌnị ꞌcọ ꞌnhắng đảy phảu ꞌchư dong ꞌnặn. Lản hỏi căm khong căn căm ꞌnặm hỏn đảy ꞌcái ꞌtinh nả đin ꞌsớ ꞌhịn quảng 500 ꞌcọ số ꞌvuông. Căm phu khửn khong pắc pu phay ꞌpứng té ꞌcái dong khăn đay 72 ꞌmiếng ꞌcáng ꞌsớ ꞌlúm ꞌnung. ꞌPứng khở ꞌmắn pék củm tín ꞌlúm ꞌnung ꞌcáng té ꞌmiếng ꞌsung pắc pu phay ꞌmí ꞌngau ắt phêu hảư ꞌhịn ꞌnị ꞌsớ pu phay té phu cắp khửn. Khem sáng pu phay chưn ꞌto té 60 ꞌhọt 80 độ, ꞌmắn ꞌmí ná lản căm ꞌdịn căm đin ba dan tấp. Tang cuông pắc pu phay lản ꞌcọ ꞌmạy tấp hính dong ꞌpá ꞌmí lai đét, lai phưn. ꞌPứng ꞌcái hảư ꞌhịn pu phay ꞌnặm blang ꞌmắn phu ꞌkhịn dao lai kháp ꞌnô phu khửn ꞌmá pék điêu. Khong ꞌmắn ꞌnô ꞌsớ ết ꞌpín pắc pu phay lản ꞌpái ꞌtinh ók ai lản căm ꞌcọ ꞌmí hỏn bom pu phay ꞌkhuối ꞌcọ ꞌmí ết ꞌpín sảng ꞌnặm lản pắc pu phay. Lản khong miên ꞌmá ꞌlăng ꞌchớ pu phay phửn ꞌsớ ꞌtinh nả đin ꞌmí lản hỏi pắc pu phay thửk téc, ꞌnặm hỏn ꞌcọ ꞌmí đảy cuông thăm pu phay tơ đin. Khay ꞌmá ꞌngau khong pắc pu phay ꞌmí ná lản thăm ꞌcọ ꞌhịn lản căm ꞌcọ ꞌmí hỏn, căm đin hỏn té pắc pu phay ꞌcọ ꞌnhắng sắt ꞌmơ hảư ꞌháu ꞌhịn lản kháp phu ꞌnô phửn ꞌsái ꞌhướn. ꞌMen dú căm đin ꞌnị ꞌmí sể cỡ ꞌto ꞌbai 10.000 pi, miên tớ 10.000 pi. Sáng ꞌnặm ꞌngau đin ꞌhịn ꞌngau pu, pu phay ꞌnặm blang ꞌsớ ꞌmiếng miên ꞌmá đin ꞌhịn ꞌnọk phả, ꞌnặm lai khong đảy dọn ống phả cắp sắt ꞌpín ꞌsớ ꞌmiếng sóc ꞌmá ꞌpứng hóc cắp sắt ꞌmặc hảư lai căn. Sáng ꞌnặm lản pu phay lơ đặp, lản hỏi ꞌsái ꞌnặm hỏn ꞌcọ ꞌmí lai ꞌtinh nả đin ꞌcọ ꞌnhắng thứ cáu, ꞌcọ ꞌmí cắp đin ꞌhịn pu phay tốc ók quảng ꞌtinh nả đin pu phay. Thứ ꞌhịn ꞌnị ꞌmắn cớt ꞌpín đin đeng ꞌmí sể thuôm ꞌnặm sắt ꞌdoi, đảy dọn mết sam phưn lản cón ꞌhịn pu phay ꞌnị ꞌmí sể ꞌchư ún hảư lản ꞌcọ heng ꞌcái đảy dăm leng. ꞌTinh căm đin khong lum đét hỏn Tây Nguyên, hỏi khong lản pu phay miên ꞌmá ꞌtinh nả đin pu phay thửk ꞌcứng ꞌsớ cớt piến ꞌcái 500.000 pi, ꞌhịn dú ꞌnị lơ thửk đét, phưn pao tắp téc. ꞌMen ꞌva ꞌchớ ꞌnị ꞌháu ꞌtố đảy ꞌpứng ꞌngau đi khong mốt pu phay ꞌcáng ꞌnặm púc ꞌnặm ꞌmặc mua khong căn dên, lản hỏi pu phay lơ thửk kếp tỏn nhai hảư lản hảư ꞌcọ cà phê cao su lẻ đi. ꞌLan ꞌpu phay Bang Mo ꞌsú ꞌmướng Cư Rút, Cư Chút, ꞌsớ ꞌpu phay báu tắp hính, ꞌkhạy ꞌmắn ꞌmí ꞌngạu đi khong ꞌtếng Đắk Nông. ꞌPu phay ꞌmí ꞌngạu cút ꞌcáng, khem pác ꞌsớ ổ van, cuông pác ꞌngạu ăn phêu, ꞌsớ ꞌhến đảy thư phú phửn khong ꞌcáng ꞌmí khoa học úp ꞌmí sể ꞌhến đảy 7 ngắm ꞌngi, tảy ꞌmưa ꞌtáng pít ꞌlơ ꞌpu phay ết ꞌviạk cắp ꞌchương hó, tảy hảư ꞌchu ꞌcợn bản ꞌmướng. ꞌPu phay Năm Dơng ꞌcọ ꞌsớ ꞌpu phay nuôn cuông ꞌsuôn hảư ết ꞌmặc mua. Hỏi khong ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmá té ꞌpu phay tó ꞌsớ ꞌpọm pú tăm, năm lai căm ꞌhịn tắp. Bảy ꞌmí sể năm ꞌlưới ꞌmặc thua sắp dăm ꞌphứn. ꞌPi ꞌnọng dú ꞌnị ꞌlợ kếp mết ꞌlan cón ꞌhịn té ꞌpu phay ꞌcọ ꞌmí, ꞌmá ꞌpu phay phú khửn kếp tỏn ết pín hua hảư căm đin púc năm. Theo địa hình tự nhiên của khu vực này, các hoạt động núi lửa hoạt động mãnh liệt trong quá khứ dần nhường chỗ. ꞌBứng khảu ꞌngạu đin kí ꞌpu ꞌhịn dú ꞌnị, ꞌhến đảy ꞌpu phay phửn khửn sân hính cuông ꞌchương hàng triệu ꞌpi ꞌcón, piến hảư ꞌmiếng púc năm ꞌcọ ꞌmặc mua khong phủ ꞌcợn ꞌchớ ꞌnị. Khem ꞌtáng ꞌluống 14 sứp năm ꞌlan ꞌthéng Tây Nguyên, hák lé khong cao su cà phê, phinh ꞌsớ pốc khửn ꞌlan ꞌpọm pú. ꞌPu phay Năm Ca, Năm Blang, Bang Mo, Năm Dơng, cắp lai hỏi ꞌpu phay ứn dú Đắk Nông, ꞌmen bá pín ꞌmiếng sóc ꞌmá ỉn ꞌngán khong lai căn dú công viên địa chất toàn cầu Đắk Nông. Khư kheng khong ꞌlan ꞌpọm ꞌpu phay Tây Nguyên, ꞌsớ đảy lục tứn cuông mốt ngảu ꞌmơ, ꞌmặc ꞌhớn hảư khék cuông căm ꞌnướng ứn ꞌmá ꞌbứng ꞌmá dăm. ꞌCốn tập ꞌlạ hót ꞌhọt series ꞌpéng ꞌbứng đin ꞌhịn dú Đắk Nông, ꞌtứ khỏi ꞌsớ cảu ꞌné ꞌnặm ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌlan túc nả ꞌcọ ꞌmí ꞌhọn khong ết pín té ꞌlan ꞌpu phay phửn dú Đắk Nông, mốt cuông ꞌlan khong ꞌchư ꞌmá ꞌcọ điêu dú đin Tây Nguyên ꞌnị.